Pamirsa pengerau sasih kaon sane ngelintang ring Bali, mau sana kaon majeng para bendegene. Sabederes sane kewewahin angin barat, ngawinang parikrama bendegene ngandek, turwenten sane nenten mencar, saha ngantosang sasihe mewali becik. Pengrau sasi kaon mawasana langsung ring penedunan asil mencar bendegane, sili tunggil bendega ring panti kedonganan aji dali mawasang, pengrau sasi kaon saning lintang ring sawatara rainani lintang, ngawinang asil mencar dani tedun, ngutamayang keselamatan, dani milih nenten mencar, tur ngantosang sasi mawali becik, tios ngawinang baye, sasi kaon taler nincapang resiko rusaknya ni piranti miwa jukung, puni kemawinan, sawatara bendega kepaksa, ngandegang parikrama mencar antuk nambakit potensi kecelakaan ring segara, dane ngawawahin pet pradi sida mencar, dane kantun sida muliang asil segara, ya diastun, kewentanannya nenten akes kadiri tatkala saseye becik skadi ketanyane. Tuh, sepi sekali pokoknya. Tapi ada tangkapan dari kemarin-kemarin? Ada dikit-dikit lah. Kalau anginnya bagus ya kerja, kalau anginnya keras ya libur gitu. Ya benerin jaring, benerin alat, kayak jaring robek, dianyam, diayum gitu. Ya dijual lagi, ada pengepulnya lah. Sinarengan ring sayan becik nyane pengerau sasih mangkin, parikrama bendegane kapiang sida mawali deg-deg, tur asil mencar sida mawali nincap. Bunga Widrayani, Bali TV.